Okosita e vula ni kawakawa. Gauna era dau vakasucu kina na kawakawa, era vakasucu tale ga kina na kerekere. E vula batabata. Vula batabata na vula oqo. Kena ibalebale, me da kakua ni cakava kina na ka batabata. Au tukuna tiko vei au e dua na itokani, batabata ena cemuria ga na batabata. Au tukuna e cala tiko qori. Na batabata, koya e cemuria, lako mai na batabata ya mai tu. Sa na qai vakavuna tu na noda batabata tawamudu. Era se na drala, e levu na kuita kei na matu, e vua na dogo ena vula o Okosita. Macawa ni bula raraba da mai vakanadakuya, sa iotioti ni siga nidai. Sa vakavinavinaka, vakabauta ni ni sa vulica na kena lesoni, kena itukutuku eso ka na rauti keda vakavinaka ena loma ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Macawa ni bula raraba oqo, na Moniti, na kaukauwa ni bula kei na mate e tu ga vei Jisu. Joni 11:25, sa kaya vua ko Jisu, o i au na vu ni tucake tale kei na vu ni bula. Kevaka sa mate, koya sa vakabauti au, sa mate, na bula ga. Kevaka sa bula ka vakabauti au, ena sega sara ni mate. Totoka na itukutuku ya. Tusiti, sa vutugu ena lomana, sa rarawa na yalona. Joni 11:33. Ni sa qai raica ko Jisu na nona tagi kei na nodra tagi na kai Jutia, era sa lako vata kaya mai, sa vutugu ko koya ena yalona, a sa rarawa na lomana. Vukelulu, ko na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka ko vakabauta. Totoka na lesoni qo. Ena Joni 11:40, kaya vua o Jisu, au sa sega li ni kaya vei iko ni ko na raica na kaukauwa ni Kalou kevaka o sa vakabauta. Lotulevu, na veika kece eda vakayacora tu e tu na kena meca. Veika kece eda vakayacora e tu ga na kena meca. Sega ni dua na ka eda vakayacora, sega ni dua na kena meca. Meca ena tu ga. O lagasere, so veitokani marama, mataveitokani, ena tiko ga, tiko ga na kena meca. Vakaraubuka, dou sa luve ni Kalou. Kalatia wase 4 tikina e 6, ia ni dou sa qai luvena, sa tala na Kalou na Yalo ni Luvena ki na lomada, koya eda sa kaci kina, Apa, Tamai keimami. Vakarauwai, cakava vei Jisu na ka uasivi duadua. Joni 12:7, sa qai kaya o Jisu, laivi koya ga, sa maroroya na ka oqo ko koya ki na siga kau na bulu kina. Ena wase saka ni vola oqo, e koto kina e vica na itukutuku. Ena wase 14. Ka na yaga meda kila ni bera ni da na yacova yani na lesoni ena siga nikua. Na mate nei Joni na dauveipapitaisotaki ena liga i Eroti Anitipasa. Wase ni vola, tevu mai kina na imatai ni tikina. Ni sa rogo tiko na cakacaka mana nei Joni na dauveipapitaisotaki ena gauna koya. Tukuni ni qai nanuma o Eroti Anitipasa ni sa i koya ga oqo na Joni, na gauna sa rogo kina na cakacaka nei Jisu. Nanuma o koya ni sa i koya na Joni ga koya a vakamatea. Da kila vinaka na vu ni nona mate o Joni ena vuku ni taura na wati tacina o Erotiasa. Sa qai tukuni vakamatei kina o Joni. Dua tale, a vakani ira na yalewa e 5000 na tagane. Oqo era sega ni wili kina na yalewa, ena lima na ibuli madrai kei na rua na ika. Sa qai tomika na kena vo ka vakasinaiti kina e 12 na isuku. Na cakacaka kece ni vakabauta. E dusia na daunivolavola ni veika e yaco oqo, caka mana oqo, e laurai kina ni lewa tiko ga na Kalou na veika kece ga ena vuravura oqo. Noda iulutaga ena mataka nikua, na Kalou ko Jiova e Kalou ni noda vakacegu. Na Kalou ko Jiova e Kalou ni noda vakacegu. Ni da sa rogo italanoataka tu na veika e yaco me baleti iratou na itokani, eratou cakacaka ena tabana ni bula. Eratou lako mai Moce ki Oneata, sotava beka na tokavoki ni cagi ka tavuki na waqa. Da raica kina na italanoa ya, via tautauvata sara ga kei na italanoa ena siga nikua. Sa qai vosa o Jisu, kaya vei iratou na tisaipeli na siga koya, na gauna sa basika kina na rere. Dou vakacegu, ko i au ga, dou kakua ni rere. Dou vakacegu, ko i au ga, dou kakua ni rere. Talanoa toka ni tekivu na tikina e 22, sa veivakaroti o Jisu, dou lako ki tai, dou liu. Dou liu ki tai, au na qai muri yani, mo na talai ira mada na lewe vuqa qo, oti au sa na qai muri kemudou yani. E sega ni macala na cava inaki ni nona veitalai o Jisu, nona vakatalai ira yani o Jisu. Ia ratou sa yalovinaka na tisaipeli, ka ratou sa lako yani ki tai. Lomadonu sara ga ni wasawasa, sa tekivu me suai gelegele na waqa. Ni sa cagileca. Qai tiko na definition ni cagileca qo, eratou coqa cake yani na ua, eratou coqa cake yani na cagi. Na kena vakamacalataki na cagileca. Qo na ikava ni wase ni bogi, sa lako voli o Jisu ena dela ni wai. Era sa kidroa ka rere. Era sa qoqolou. Era kaya ni sa dua na yalo. A qai toro voleka vei ira o Jisu, kaya, dou vakacegu, o i au ga, dou kakua ni rere. E rua na italanoa ena lesoni. E rua na italanoa ni rere e basika na lesoni. Dua, baleti iratou na tisaipeli, ratou sa domobula ka ratou rere, ka vaka tale ga kina baleti Pita. Na gauna sa raica kina na Turaga ni sa lako voli ena dela ni wai, tukuna na Turaga, tukuna o Pita, kemuni na Turaga, kevaka sa i kemuni, o yau meu lako tale ga ena dela ni wai. Kaya na Turaga, lako mai. A qai lako Pita. Tukuna ni sa raica na kaukauwa ni cagi, sa qai lutudrumu. Na ka e veivakarerei qo, ena italanoa qo, na cagi ga, na cagileca kei na cagi kaukauwa, na cagi. Ka e veivakarerei. Ko na ka ka gadrevi kina me na kauta mai na vakacegu kei vei ira era sotavi ira tiko na cagi. Na wasawasa o Kalili, kemuni na turaga kei na marama, e vakavolivolita na veiulunivanua. Vakavolivolita na veiulunivanua. Tukuni, na gauna sa dau liwa mai kina na, lako mai kina na cagi, se na qo, se na qo, era dau qai sota e loma qai lutu. Era kaya e dua na wind tunnel effect. A qai lutu ena loma ni wasawasa, koya dau yavalata. Yavalata na wasawasa qo ko Kalili. Koya ko ra rerevaka tiko ira na dau soko tiko kina, de na qai basika vakasauri na cagi qo. Kemuni na wekaqu, na weka ni Kalou, sa levu na cagileca, na cagi kaukauwa sa liwavi keda tu qo. Ka sa vakavuna na tubu ni rere ena lomada. Na lomaocaoca kei na veika e bolei keda. A vaka na cagi kaukauwa ena cagileca ena drano i Kalili. E so na veika sa tu vei keda edaidai sa waraka tu ga, a vaka tu e dua na time bomb. Ka waraka tu ga na gauna me na kacabote kina. Na gauna donu. Na cava e vakavuna na rere? What causes fear? Ni tiko e lomada na vaqaqara bula, tiko e lomada na vaqaqara bula. Qai kuria ni tiko na noda mona e dua na tiki ni mona e vakatokai na amygdala. E dau cariba na gauna e dau yaco mai kina na ka rerevaki. Cariba na ka e dau yaco mai kina na ka rerevaki. Sa qai dau nona cakacaka na tiki ni yago qo. O keda meda vala, meda valuta, meda valu lesu, se meda dro. Na ka e dau vagataka tu na tiki ni mona oqo. Me dau vakacaribataka na ka e dodonu me vakayacora. Dau basika kina pamu vakatotolo na uto, so sa dau uto qase toka, sa ciba sara ga yani kina, a sega ni rawa na valu lesu. E rerevaka na ka, dau rerevaka tale ga na ka ena qai yaco vakamalua. E rerevaka na veika e vakavuna na mosi, ena dua na gauna a yaco i liu vua. O yau dua na gone dau lutu, na gauna sa gone kina. Na gauna ga mo dau cabeta kina dua na vanua cecere, sa ninini sara na yavaqu. Baleta sa tiko rawa tiko noqu vakasama na ka e yacovi au na gauna sa gone kina. E vaka tu ya na ka ena yacovi keda, ka rawa ni vakavuna tu na rere ena dua na gauna. Na rere ni sa yali na veika eda dau vakanuinui kina. So na gauna me dau takali vakasauri o ira na ta mai na tikida, sa vaka e tuburi keda na rere. Da sa yalolailai. O cei sa na qai qarauni keitou na veitacini? O cei sa na qai qarauni keitou vavei tou na taina? Vakasama levu ni kauta mai na rere ki vei keda. Ia, ulutaga saka tiko nikua, turaga kei na marama, na Kalou ko Jiova e lewa na rere ka solia tale ga na vakacegu ki vei keda. Matai saka ni vakasama. Meda na dau ciqoma nona ituvatuva na Kalou me baleti keda na tamata, me yaco kina vei keda na nona vakacegu. Meda na dau ciqoma nona ituvatuva na Kalou me baleti keda na tamata, me na rawa ni yaco kina vei keda na vakacegu. We should accept God's plan because his plan brings peace. Nona ituvatuva na Kalou sa totoka, rauti keda vakavinaka. E sega ni nona ituvatuva me na logologo vinaka tu ga na draki ni noda soko. Ena so na gauna ena basika na ua taletale ni bula. Yavalata vakalevu noda bula, sa vakatovolei, so na gauna sa via give up sara ga. Ia mo nanuma tiko na Kalou e lewa na rere, ka na solia tale ga vei keda na vakacegu. Tikina 22, kaya na iVola Tabu, a sa qai vakarota sara vei ira o Jisu na tisaipeli me ra vodoka na waqa, dou liu yani e tai kadua. E sega ni tukuna o koya na ka ena yacovi iratou e loma ni wasawasa. Ka ga e tukuna o koya, dou vodoka ga na waqa, dou lako tai kadua. Tukuna na Turaga na gauna sa vakatalai ira oti kina o ira na lewe vuqa, sa qai cabe cake o koya ki na ulunivanua me masu. Qai cabe cake o koya. Vei au na kena vakasama levu oqo, ni sa talai iratou o Jisu, ratou sa yalovinaka. Leqa wale ga ni o ratou a qai lai rere ena loma ni wasawasa. Ena Jeremaia wase 29, tikina e 11, au sa kila o i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, ka kaya ko Jiova, nanuma dou vinaka kina ka sega ni ca. Kena ibalebale na Turaga sa kila vakavinaka na ka me na yacovi iratou ena loma ni wasawasa, talai iratou ga. De se vo vakalailai tiko na itovo ni nodratou vakabauta, nodratou dina vua na Turaga, sa na yaga ga mo ratou curuma mada na wasawasa voravora e Kalili. Na veitalai nei Jisu. Au sa kaya oti e sega ni dua e kila vei iratou na tisaipeli se na cava e talai iratou kina. Talanoa ni soko oqo sa kureitaki sara ga vakalevu na nodratou vakabauta na iapositolo. Kureitaki sara ga vakalevu na nodratou vakabauta. Au kila o ratou sa rai vaqo, wasawasa, rai vaqo, wasawasa. Sega ni dua na inuinui sa tu. Au tukuna tiko e dua na vu ni rere ni sa dau yali vei keda na inuinui. Ia au vakavinavinaka ga ni ratou vakaio mo ratou lako, mo ratou lako. Au kaya tiko na vakasama oqo, na soko oqo e vaka e dua na lesoni ni parokaramu ni vuli vei ira na qasenivuli. Na noqu raica toka vaka e dua na lesoni. Na koronivuli na Drano Kalili, nodratou qasenivuli tiko ratou oqo na cagi. Ratou sa qai tekivu malumu, ratou sa lako yani e loma, kureitaki nodratou bula. Vaka nodratou qasenivuli. Vaka dou soli so na test. Na gauna sa rawarawa kina na tekivu ni yabaki, tekivu toka. Lako yani e loma sa vaka e lai veikatakata mai na lesoni era vakavulici kina. Ka sara ga e yaco vei iratou na tisaipeli. Au kaya tiko, na cagileca ko e vakamacalataki tiko oqo, sa i koya na nodratou sa coka cake tiko na cagi. A tu lesoni e veivakarautaki kina na Kalou vei iratou na tisaipeli. Me na bau dua tu na nodratou italanoa ni tukuni yalo. O ratou na tiko mai Tamavua oqo, o ratou na bula mai na luvu ya. Oqo sa dua tu na italanoa ni nodratou bula kei na nodratou vakabauta. Na ka ratou sota mai wasawasa. A cava nomu italanoa? Cava nomu italanoa? Ena sega ni dua na italanoa rogo vinaka keimami via rogoca. Keimami via rogoca na ka e yavalati kina na nomu vakabauta. Dua tale ga na ka e yacovi iratou na tisaipeli na gauna oya, me rawa ni ratou na rawata na veibolebole kece ga ena gauna ni nodratou veiqaravi. Baleta na sega ni logologo vinaka tu ga na vuravura ni veiqaravi. Ena Roma 8:28, tukuna o koya ni sa veivuke na ka kece ga me ra vinaka kina o ira era sa lomana na Kalou. Kena ibalebale, lako tiko ga na noda toso ki na nona veitalai na Turaga. Da kakua ni yalolailai, da kakua ni suki muri. Baleta na veiliutaki ni Kalou ena noda bula e dau solia tu vei keda na vakacegu. Macawa sa qo na macawa ni veiqaravi tabana ni bula. Au sa qai mai siga tolu toka ga ina valenivolavola. Sa lako mai o ratou na iliuliu ni bula raraba mai Wesley. Ratou via mai tarogi au se cava me ratou cakava. Sa qai siga tolu. Tukuna tale ga o ratou sa qai siga tolu tale ga na ratou kacivi. Oi, vinaka, ratou sa ka vou kece sara ga. Tou dau rogoca. O yau sa qai mai siga tolu, se tu qo na ka e tukuni vei au meu vakawilika. E vica vata na bookshelf e tu kina na folder, na cava soti, meu vakawilika. Tukuna qo na via taura tale ga na dede ga ni noqu na mai cakacaka tu i ke. Au sa tukuna ga vei iratou na bula raraba e sega ni ka ni noda lai veisiko tiko ga, da kauta tiko ga ni lesu mai, kauta tiko ga ni lesu mai. Tukuna ga vei iratou na vakasama, na bula raraba mo na rawa ni na vakalotutaka e dua ko lai sikova, ena yaco e dua na gauna o koya tale ga me na lai veisikovi. A na bibi ni bula raraba. Kakua ni talaca tiko ga yani. E rau lako vata tiko na bula raraba kei na veivakalotutaki. Na sega ni rawa ni da na talaca tiko ga yani. Baleta kevaka e sega, sa na tu ga na handout mentality, dau tu vei ira eso na wekada. A ira me ra cakacaka. Era na kalougata vakalevu kevaka era tiki tale ga ni soli ka ki vei ira na nodra icaba. Sota na vakabauta kei na masu na nodratou bula na cirivoli e loma ni wasawasa. Eratou talai, eratou sa vakaio me ratou lako, vaka ga na ka cakava na ratou na tisaipeli. Eratou vakaio me ratou lako. Ia na Turaga sa raici iratou ka wanonovi iratou tiko. Au nanuma na gauna sa kacivi kina na cakacaka vakaitalatala. Sa kila vinaka o ratou na italatala niu sega ni kila na cakacaka vakaitalatala. Niu sa qai ka vou. Tukuna sara vei au o talatala Buisena, ni kilai koya vinaka. Talatala, kua ni leqataka. Ni sa kacivi iko na Kalou, na Kalou ena vakaiyautaki iko. Emeni? Emeni. Ni sa kacivi iko na Kalou ki na dua na ilesilesi, na Kalou ena vakaiyautaki iko. Nomu itavi ga mo lako. Nomu itavi ga mo lako ka rogoca na nona veitalai na Turaga. Ko rau sa ni vakasama. Na noda itavi meda luvata na rere, meda raica kina na vakacegu ni Kalou. Kauta laivi na rere mai vei keda, me na rawa ni na solia ki vei keda na Kalou na nona vakacegu. Our first step is to remove fear so that the peace of God will be with us. Ia ni sa raica o ira na tisaipeli, sa lako. A sega ni rawa ni da toso. Na rere e yacovi iratou na tisaipeli kei Pita, e dau yacovi keda tale ga. Baleta eda leqataka de na mani sega ni yaco na noda inaki. Eda rere tiko na kawa iTaukei, na caka bisinisi, eda leqataka tiko de na qai davo. Eda rere tiko. Ia na Turaga ena tiko vata kei keda ka na solia vei keda na nona vakacegu, tou sa rogoca oti. Dua na italanoa baleti iratou na vukavuka. Au dau vakasamataka tiko na gauna eda taura kina na risk. Na noda, au sega ni kila na vosa vakaviti, na taura kina na risk meda lako. Ia sa vaka e dua na tamata e tiko e lomana na vakabauta dina. Karua ni Tui wase 7, tikina e 3. A sa tiko voleka ena matamata ni koro e lewe va na tamata vukavuka. A ratou sa veikayaka vakai iratou, rogoca, a cava datou tiko kina eke, me datou mate? Ia kevaka datou na tiko vakadua eke, tou na mate tale ga. Se tou lako eke, tou na mate tale ga. Sa qai tukuna o koya, ia tou taura. Tou taura na ka dina oqo, me tou sa lako ga yani ki na koro. Ni da sarava na veitalanoa oqo, kevaka o ratou na tiko ga ena matamata, o ratou na mate, se o ratou lako loma ni koro, e ratou na mate, ia me ratou sa na lako mada ga. Oqo na kauta mai na doudou ki vei ira, vei iratou na tisaipeli. E gadrevi na ilakolako ena gauna oqo, meda na vakaliuca tiko ga na Karisito, o koya na rawa ni botea na ilati ni rere kece ga. Karua ni Timoci ena wase 1 tikina e 7. Sa sega ni solia mai vei keda na Kalou na yalo ni rere. Sega ni dua na spirit of fear solia na Kalou ki vei keda. Sega ni solia. Kena ibalebale, kevaka o rere tiko, sa dua tani na yalo e tiko vei iko. Na yalo ni kaukauwa ga, sega ni yalo kaukauwa, a yalo ni kaukauwa ga, kei na yalo loloma, kei na yalo matua. A na ka e solia na Kalou. Sa na yaga meda na valuta na bula dravudravua e Viti edaidai. Na gauna oqo sa toso cake tiko na yabaki ni bula. O ira era balavu sara tiko na nodra bula, so sa 70 tiko na yabaki na nodra bula. Sa lewe levu. So e 65, 70. I liu a dau yaco tu ga na 65, 60 ra mate koso tiko. Ia oqo sa toso. Ni toso ya sa toso vata kei na iwiliwili ni bula e dodonu mera na qaravi. Toso cake tale tu ga na iwiliwili ni dravudravua. Sa na toso cake tale tu ga o ira era gadreva na ka mera na bula kina na veisiga. Cava eda rere tiko kina? Tukuna vei au e dua na turaga na iliuliu ni lotu, dua na matalotu. Keitou na neitou lotu, gauna oqo sa ono tiko na milionea loma ni neitou lotu. Ono tiko na milionea. Tukuna o koya, au me qai cava na yabaki oqo, ke sa rawa ni 16 se 20 na milionea. Sega ni sau ni taro na ilavo. E sega ni wali ni leqa na ilavo. A iwali ga ni leqa ni na kau tani na rere mai vei keda. Meda rawa ni tamata doudou, meda cakava yani kina na cakacaka ni Turaga. Filipai wase 4, 6 ki na 7, dou kakua sara ni lomaocaoca, na ka kece ga me vakatakilai vua na Kalou ena kerekere kei na daucikecike. Vakacegu ni Kalou sa uasivia na ka kece ga e kilai rawa, ena vakataudeitaka na yalomudou. Turaga kei na marama, ni kauta laivi, ni luvata tani na rere. Ni sa tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, sa sega ni dau solia na yalo ni rere, yalo ni doudou ga, na yalomatua ena solia vei keda. Ia tou soli mada. Sa sega ni solia tiko, sa vo tiko na nona ilavo, nona taga. Sega ni solia. Sa rerevaka tiko de na ratou qai sega ni kana kina siga tarava. Tologa ni tauni, ra kerekere toka mai eso. Ka qo sa tiko sara ga mai na kequ isau ni vakasigalevu. A vatu ya na noda bula. Eda rere tiko ga baleta ni tamata sega ni vakabauta. Sa na yaga meda na vakabauta. Dua na bogi ya sa keirau sa sogo i tuba vata i Rajini. Au guilecava sara ga meu taura mai na kemu tawa noqu taga. Rau sa sogo i tuba. Sa sogo na ki tiko i loma, na ki tale ga ni lori tiko i loma. Sa mai toka i tuba. Na nomuni bula na marama, e? Vosavosa tu ga. Raica, a qo mo solia vei au dua na ki. Ko. Lesoni sara ga nikua, qai wilika tiko na lesoni nikua. Keirau sa toka ga i tuba ya. Au sa sega ni via toka ga na nona vosa. Au sa wilika toka vakamalua na lesoni nikua. Maciu 14, 22 kei na 33. Koto mai kina na vakasama ni vakabauta, vakabauta dina. Qiri tale mada vei Ruci. Donia. Au sa qiri oti vua, kedaru na vaka na irairai ni lialia, daru sa qiri tu ga veitaravi. Daru vosota ga vakalailai. Oti sara ga noqu wilika, mai dua noqu masu lo. Sa basika mai na matamata nodratou lori o ratou na mai dolava na vale. Vakabauta tiko. Vakabauta tiko. So na vakabauta lalai ga vaya ena rawa ni na cakacakataka na noda bula. Emeni. Emeni. Au vakabauta ni so na vakabauta lalai e toka vei iratou na ciri tiko ya, koya e ratou bula kina. Au rogoca ni ratou sa vesu vata ena waqa, sa lako kave tani me lai sound-taka na alarm vei ira na veiqaravi. A lako koya, ratou sa qai ciri voli ga, ratou lagasere, e ratou masu. Lagasere, masu. Ena vakabauta. E vei na nomu vakabauta, o iko vata kei au? Au raici iratou ni ratou sa sobu mai waqa, a vaka e malumalumu mai na yavadratou. Ia na nodratou sa pedal tiko na bogi taucoko lai siga. E? Vakabauta, vakabauta. Meda na rawa ni soli kina vei keda na noda vakacegu. Tiko vata kei keda o Jisu, ena kauta tani na rere, ka na solia ki vei keda na noda vakacegu. Oti au sega ni vakasama. Na liga dauveivuke ni Turaga e sega ni yalani kina na veiyawaki kei na gauna. Jesus' helping hands cannot be separated by space and time. Mo kila tiko ya. Na dauveivuke ni Kalou ena sega ni yalani koya na nomu veiyawaki kei na gauna. Sega. Na Kalou na gauna ga o kacivi koya kina, sa tu sara ga vata kei iko. Ke mani tu mai na dua na vanua cava, physically, na gauna ga o kaci kina, sa na tiko vata kei iko. Rogoca na ka e tukuna na Turaga, ka yaco vua vei Pita na siga ya. Ia ni sa raica sa kaukauwa na cagi, sa qai rere. Ia ni sa vakatekivu lutu dromu, sa kaci sara, na Turaga, ni vakabulai au. Koya na vosa ga ya, na Turaga, ni vakabulai au. Turaga vaqo, sa qai dodoka na ligana o Jisu. Da sega ni kila na yawa ni vanua tu kina na Turaga. Na ka ga eda kila, e valuta na veiyawaki kei na gauna na Gone Turaga o Jisu Karisito. A sa taura kaya vua, o iko sa lailai nomu vakabauta. Veivakabibitaka tale, centenary. Sa dua na icolacola levu, dou sa cola tiko na ivavakoso. Au sa qai mai sarava tiko qo. Sa levu. Ia na yaga ga kina na tamata vakabauta. Ena rawa ni cola dreketa. Na cakacaka sa tu, meda na veiqaravi kina. Sa vakavinavinaka tiko. Vakavinavinaka tiko ena vuku ni lotu. Na vu saka ni nomuni veiqaravi tiko. Vavakoso lotu. Vavakoso lotu ena centenary. Talanoa na mataka qo eda sa raica ni sa via lako o Pita Daliwai, sobu mai waqa. Raica qo na ka ga e raica, na kaukauwa ni cagi. Sega ni raica o koya na kaukauwa ni uto, na koya kaukauwa ga ni cagi sa raica. Sa rere, sa vakatekivu me lutu dromu tale ga. Kevaka meda na sega ni kaci na lutu dromu ya, ena lutu dromu tiko ga. Na gauna ga e kaci kina, sa dodo na liga ni Turaga. Na ka e vinaka kina ni kaci donu sara ga o koya. Kaci donu sara ga vei Jisu. Keda tale ga na gauna oqo, ni da vakabauti Jisu tiko, kacivi koya tiko ena veigauna. Sega ni kaci ga nikua, sega ni kaci ga na gauna ni leqa. Kaci tiko ena veisiga, ena mataka, ena sigalevu, ena yakavi. Ia na Turaga, ni da na kerei koya yani, sa voleka sara vei Pita. Ka sa vueti cake tale ga na nona bula. Kemuni na veiwekani, meda vakadeitaka tale na noda vakabauta. Ka ga tukuna na Turaga vei Pita, o iko sa lailai na nomu vakabauta. O iko sa lailai na nomu vakabauta. Sere 80, dei tiko ga vaka na vatu dina. Sere ni vakabauta. Dou mai vakabauti Jisu. Vica vata na sere eda dau laga tiko. Masumasu na lotu vaqo, sa qai vei na noda vakabauta? Sa noqu masu ena mataka edaidai ni da na vakadeitaka na noda vakabauta. Keda na ivavakoso lotu ena Centenary, sa tu na ogaoga me da veiqaravi yani kina. Kevaka ena sega ni dei na noda vakabauta, sa na maumau noda cabe mai suka yani, cabe mai suka yani na loma ni nona vale na Turaga. Ceguva na Kalou na nona vosa sa rogo rawa vei keda ena mataka edaidai.